Bienvenue, âme chère, en ce sanctuaire matinal. Le monde extérieur retient encore son souffle. Les premières lueurs de l'aube peignent le ciel. Elles promettent un jour nouveau, plein de possibles. C'est dans ce silence sacré que nous nous approchons. Nous venons devant le trône de la grâce avec humilité. Nous cherchons le visage de notre Créateur. Cette prière est une porte ouverte sur sa présence. Elle est un chemin tracé pour la protection divine. Elle est une déclaration de victoire sur les ténèbres. Elle est un appel confiant au miracle. Laissons nos cœurs s'unir dans une seule voix. Une voix qui monte vers les cieux. Une voix qui cherche refuge, force et espérance. Entrons ensemble dans ce moment de communion profonde. Laissons le tumulte du monde derrière nous. Car ici, en sa présence, se trouve la paix véritable. Ici commence notre journée, sous le regard aimant du Père. Ô Éternel, mon Dieu, mon refuge et ma forteresse. En ce matin naissant, mon âme te cherche. Je m'élève vers toi comme l'aigle vers le soleil. Je viens me placer sous l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Car tu es mon abri, mon bouclier et mon rempart. Comme le psalmiste le déclare avec une foi inébranlable, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tiré du psaume 91, verset 2. Je m'approprie ces paroles comme une armure pour mon esprit. Tu me couvriras de tes plumes. Je trouverai un refuge sûr sous tes ailes. Ta fidélité est mon bouclier et ma cuirasse. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Tu me diriges près des eaux paisibles. Tu restaures mon âme, même quand elle est fatiguée. Tu me conduis dans les sentiers de la justice. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Devant les défis, les doutes et les peurs. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Ils me suivront chaque jour de ma vie. Et j'habiterai dans ta maison, ô Éternel, jusqu'à la fin de mes jours. Loué soit le nom de l'Éternel, dès le lever du soleil jusqu'à son couchant. Cette proclamation, tirée du cœur du psaume 113, devient la mienne. Elle est la première pensée de mon esprit éveillé. Elle est le premier mot sur mes lèvres, avant que le bruit du monde ne s'impose. Avant que les exigences du jour ne m'assaillent. Je choisis de sanctifier cet instant par la louange. Ton nom, ô Dieu, est élevé au-dessus de tout nom. Il résonne au-delà des gratte-ciels de nos cités. Il surpasse la clameur de nos ambitions humaines. Il est plus grand que les titres des puissants de ce monde. Ta gloire est au-dessus des cieux étoilés. Elle est plus vaste que l'univers que nous découvrons. Ton nom est une tour forte où le juste se réfugie. En prononçant ton nom, je place ma journée sous ton autorité. Je soumets mes plans à ta volonté souveraine. Je reconnais que chaque souffle est un don de ta part. Chaque battement de mon cœur est une preuve de ta fidélité. Que ma journée entière
du premier rayon à la dernière lueur, soit une mélodie. Une mélodie de gratitude et d'adoration pour toi. Qui est semblable à l'Éternel notre Dieu? Il a sa demeure en haut, dans la lumière inaccessible. Et pourtant, il abaisse les regards sur les cieux et sur la terre. Quelle grâce insondable, quelle humilité divine. Toi, le Créateur de toutes choses, tu t'intéresses à ma petite vie. Tu connais le nombre de cheveux sur ma tête. Tu vois les larmes avant qu'elles ne coulent sur mes joues. Tu entends les soupirs silencieux de mon cœur. Tu n'es pas un Dieu lointain, indifférent à nos combats. Tu es un Père proche, attentif et compatissant, au milieu des bruits de la ville qui s'éveille, au cœur des tourments du quotidien et du stress professionnel. Je trouve mon réconfort dans cette vérité. Le roi de l'univers incline son oreille vers moi. Il écoute ma prière fragile et imparfaite. Il ne méprise pas le cœur brisé et contrit. Cette connaissance est mon ancre dans la tempête. Elle est ma boussole dans la confusion. Elle me donne l'assurance de m'approcher de toi, non par mes mérites, mais par ta seule grâce infinie. De la poussière, tu retires le pauvre. Du fumier, tu relèves l'indigent. Cette promesse du psaume 113 est un puissant baume. Elle s'adresse à toutes les formes de pauvreté. Tu vois, Seigneur, la poussière de mes finances précaires. Tu vois l'angoisse des fins de mois difficiles. Tu connais la pression des factures qui s'accumulent. Je prie pour un miracle de provision divine. Ouvre les écluses des cieux sur ma situation. Fais de moi un témoin de ta générosité. Montre-moi que tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Retire-moi de la poussière du manque et de l'inquiétude. Place-moi dans un lieu de sécurité et d'abondance. Non pour satisfaire une cupidité égoïste, mais pour que je puisse être une source de bénédiction pour d'autres, pour que ma vie témoigne de ta fidélité, pour que je puisse donner avec un cœur joyeux. Tu as promis de ne jamais délaisser le juste, ni de voir sa postérité mendier son pain. Je m'accroche à cette promesse aujourd'hui. Je te fais confiance pour chaque besoin matériel. Seigneur, tu relèves l'indigent du fumier. Ce fumier représente aussi nos pauvretés intérieures. Le fumier de la honte et des échecs passés. Le fumier du désespoir et de l'estime de soi brisée. Le fumier de la solitude et du sentiment d'inutilité. Combien de fois me suis-je senti là, dans les cendres, accablé par le poids de mes erreurs, paralysé par la peur de ne pas être à la hauteur. Je te prie, ô Dieu de la restauration, de me relever. Lave-moi de la souillure de mes regrets. Revêt-moi d'un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. Fais de moi un exemple de ta puissance transformatrice. Que ceux qui m'ont connu dans ma misère te voient à l'œuvre dans ma vie aujourd'hui. Que mon histoire devienne un chant à ta gloire. Une preuve que personne n'est trop bas pour que tu l'atteignes. Personne n'est trop brisé pour que tu le répares. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Tu changes notre deuil en allégresse. Tu transformes nos cendres en un diadème de beauté. Pour les faire asseoir avec les grands de son peuple. Quelle promesse de victoire et de destinée! Tu ne nous sors pas de la poussière pour nous laisser à l'entrée,
Tu nous élèves pour nous donner une place d'honneur. Seigneur, je te prie pour une victoire dans ma vie professionnelle. Je te remets mes projets, mes ambitions, ma carrière. Protège-moi de l'injustice et de la jalousie. Garde-moi de la stagnation et du découragement. Ouvre des portes que nul homme ne peut fermer. Donne-moi la sagesse pour prendre les bonnes décisions. Accorde-moi la faveur auprès de mes supérieurs et de mes collègues. Que mon travail soit excellent, non pour ma propre gloire, mais pour la tienne. Que je sois une lumière dans mon environnement de travail. Un ambassadeur de ton royaume par mon intégrité. Fais-moi asseoir avec les grands, non pour l'orgueil, mais pour avoir une plus grande influence pour le bien. Pour être un instrument de changement et de bénédiction. Que ma position serve à élever les autres, à refléter ta justice et ta compassion. Tu donnes une maison à celle qui était stérile. Tu en fais une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Seigneur, cette image puissante parle au-delà de la maternité physique. Elle parle de toutes les stérilités de nos vies. Les projets qui n'aboutissent pas. Les relations qui ne portent pas de fruits. Les dons et les talents qui restent en jachère. La sécheresse spirituelle de notre âme. Aujourd'hui, je te présente ma stérilité. Ce domaine de ma vie où rien ne semble pousser. Où mes efforts semblent vains et infructueux. Je prie pour le miracle de la fécondité divine. Fais pleuvoir ta grâce sur ma terre aride. Fais germer les graines d'espérance que tu as plantées. Transforme mon désert en un jardin florissant. Fais de mon cœur stérile une source de vie. Que je devienne une mère ou un père spirituel, engendrant la foi, l'espoir et l'amour autour de moi. Que ma vie porte du fruit en abondance pour ton royaume, un fruit qui demeure pour l'éternité. Je crois que tu es le Dieu qui rend possible l'impossible. Tu ouvres les ventres stériles et les cœurs fermés. Je demande ta divine protection sur mon esprit et mes pensées. Le champ de bataille le plus féroce est souvent dans notre tête. L'ennemi y sème le doute, la peur et l'anxiété. Il nous bombarde de mensonges sur notre identité en toi. Je prie, au nom puissant de Jésus, pour une forteresse mentale. Que le casque du salut garde mes pensées pures, selon l'Épître aux Éphésiens, chapitre 6, verset 17. Que toute pensée captive soit amenée à l'obéissance de Christ. Aide-moi à me concentrer sur ce qui est vrai, noble et juste. Sur ce qui est pur, aimable et digne de louange. Protège-moi de la spirale des pensées négatives, du venin de l'amertume et du ressentiment. Garde mon imagination de vagabonder dans des scénarios catastrophiques. Remplis mon esprit de ta parole vivante. Que tes promesses soient plus fortes que les mensonges de l'adversaire. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur. Qu'elle garde aussi mes pensées en Jésus-Christ. Que ma perspective soit alignée sur la tienne. Une perspective de victoire, d'espérance et de possibilités infinies. Père Céleste, je te prie pour une protection surnaturelle sur mon corps. Ce corps est le temple du Saint-Esprit. Il est un instrument pour accomplir ta volonté sur la terre. Je le place sous ta garde vigilante aujourd'hui. Protège-moi des accidents et des maladies, des virus qui se propagent et des faiblesses soudaines.
Je plaide le sang de Jésus sur chaque cellule de mon être. Je déclare la santé divine et la vitalité. Je refuse toute infirmité et toute douleur. Car c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Tiré du livre d'Ésaïe, chapitre 53, verset 5. Je m'approprie cette vérité pour moi-même et pour mes proches. Fortifie mon système immunitaire. Donne-moi la sagesse de prendre soin de ce corps, de le nourrir sainement et de lui accorder le repos nécessaire. Si une maladie cherche à m'atteindre, qu'elle soit anéantie. Qu'elle se heurte au bouclier de la foi. Je proclame que par ta puissance je vivrai. Je ne mourrai pas, mais je raconterai tes œuvres. Que ma santé soit un témoignage éclatant. Un témoignage de ta bonté et de ta puissance de guérison. Étends, je te prie, un dôme de protection sur ma famille, sur mon conjoint, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Je les couvre de prières en ce début de journée. Qu'ils demeurent sous l'abri du Très-Haut. Qu'ils reposent à l'ombre du Tout-Puissant. Garde-les sur leur chemin, dans leurs allées et venues. Protège-les à l'école, au travail, dans leurs déplacements. Qu'aucun mal ne les approche. Qu'aucun fléau n'atteigne leur demeure. Donne à tes anges des ordres à leur sujet, pour les garder dans toutes leurs voies. Qu'ils les portent sur les mains, de peur que leurs pieds ne heurtent une pierre. Protège leur cœur de la corruption du monde. Garde leur esprit des idéologies trompeuses. Entoure-les d'amitiés saines et édifiantes. Que notre foyer soit un havre de paix, d'amour et de respect. Un lieu où ta présence est palpable, où la prière est notre premier réflexe, où le pardon est offert rapidement. Que notre famille soit une lumière dans notre communauté, un reflet de ton amour et de ta grâce, un bastion de foi au milieu d'une génération incrédule. Seigneur, accorde-moi la victoire sur mes propres faiblesses. Je connais les luttes qui se déroulent dans mon cœur, les tendances pécheresses qui cherchent à reprendre le dessus. L'orgueil, l'impatience, la colère, la convoitise. Seul, je suis incapable de les vaincre. Mais avec toi, je puis tout. Je te demande une victoire éclatante sur ces géants intérieurs. Crucifie ma chair avec ses passions et ses désirs. Remplis-moi de ton Saint-Esprit. Produire en moi le fruit de l'Esprit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur, la maîtrise de soi. Aide-moi à marcher non selon la chair, mais selon l'esprit. Chaque fois que la tentation se présente, donne-moi la force de choisir le chemin de l'obéissance. Rends-moi plus sensible à la voix de ta conscience. Que je sois prompte à me repentir quand je chute. Je ne veux plus être esclave du péché, car celui que le Fils a franchi est réellement libre, selon l'Évangile de Jean, chapitre 8, verset 36. Je saisis cette liberté aujourd'hui. Je marche en nouveauté de vie, par ta puissance. Je prie pour le miracle de la restauration des relations brisées. Tu es le Dieu de la réconciliation. Tu as réconcilié le monde avec toi-même par Christ. Tu peux donc aussi réparer les ponts détruits entre les hommes. Tu vois les divisions dans ma famille, les amitiés perdues à cause de malentendus.
les silences pesants et les rancœurs tenaces. Je dépose ces situations douloureuses à tes pieds. Interviens, ô grand réparateur des brèches. Adoucis les cœurs endurcis par l'orgueil et la blessure. Suscite des occasions de dialogue et de pardon. Donne-moi les mots justes, empreints de grâce et de vérité. Aide-moi à pardonner comme tu m'as pardonné. Libère-moi de toute amertume qui empoisonne mon âme. S'il y a des pas que je dois faire, montre-les-moi. Donne-moi le courage de demander pardon si j'ai eu tort. Je crois au miracle de la restauration. Je crois que des familles peuvent être réunies, que des amitiés peuvent renaître de leurs cendres. Car rien n'est impossible à toi, le Dieu de l'amour. Je proclame ta victoire sur les forces des ténèbres. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Je me revêts de toutes les armes de Dieu pour résister. J'ai la vérité pour ceinture, la justice pour cuirasse. J'ai pour chaussure le zèle que donne l'évangile de paix. Je prends par-dessus tout le bouclier de la foi, avec lequel je peux éteindre tous les traits enflammés du malin. Je prends aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Au nom de Jésus, je lie toute force démoniaque. Tout plan de l'ennemi contre ma vie, ma famille, mon travail, je le déclare nul et sans effet. Je proclame que Jésus a triomphé à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle. Je me place sous l'autorité de ce nom victorieux, le nom de Jésus devant lequel tout genou fléchit et toute langue confesse qu'il est Seigneur. Père, je demande le miracle d'un cœur nouveau et d'un esprit bien disposé. Parfois, le plus grand miracle est celui qui se passe à l'intérieur. Je te prie de sonder mon cœur ce matin. Connais mes pensées les plus secrètes. Vois s'il y a en moi une mauvaise voie. Et conduis-moi sur la voie de l'éternité, inspiré du psaume 139. Arrache de mon cœur les racines d'amertume. Purifie-le de l'envie et de la jalousie. Délivre-moi de l'amour de l'argent et des idoles modernes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut. Que ton esprit de bonne volonté me soutienne. Je désire un cœur qui te soit entièrement agréable. Un cœur qui bat au rythme du tien. Un cœur rempli de compassion pour les perdus. Un cœur prompt à obéir à ta voix. C'est le miracle fondamental dont j'ai besoin chaque jour, pour vivre une vie qui t'honore véritablement. Enfin, ô Dieu Tout-Puissant, je te demande la grâce de la persévérance. La victoire ne se gagne pas en un seul jour. C'est une marche quotidienne, pas après pas. Le chemin est parfois étroit et difficile. Le découragement guette à chaque tournant. Donne-moi la force de ne pas abandonner, quand mes prières semblent rester sans réponse, quand les circonstances crient le contraire de tes promesses. Aide-moi à fixer les yeux sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi. Rappelle-moi que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces.
Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point, selon les mots d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Remplis-moi d'une sainte ténacité, d'une foi qui refuse de lâcher prise, d'une espérance qui voit au-delà du visible. Je choisis de courir la course jusqu'au bout, de combattre le bon combat, de garder la foi. Je sais qu'une couronne de justice m'est réservée, non par mes efforts, mais par ta grâce infinie. Soutiens-moi jusqu'au jour de la victoire finale. Comment ces prières prennent-elles racine dans mon quotidien? La protection contre l'ennemi devient concrète. C'est refuser d'écouter la rumeur malveillante au bureau. C'est éteindre l'écran quand le contenu devient toxique. La victoire sur la chair se manifeste simplement. C'est choisir la patience dans les embouteillages. C'est répondre avec douceur à une parole agressive. Le miracle de la provision prend une forme pratique. C'est gérer avec sagesse les ressources que j'ai déjà. C'est avoir la foi de donner même quand je suis dans le besoin. La restauration des relations commence par un pas. Un message envoyé, un appel téléphonique passé. Un pardon offert sans attendre de retour. La prière n'est pas une évasion de la réalité. Elle est le carburant qui me permet d'y faire face. Elle est la lumière qui éclaire mes choix. Chaque requête formulée ce matin est un engagement. Un engagement à agir en accord avec ma foi. À être les mains et les pieds de mes propres prières. Car la foi sans les œuvres est une foi morte. Je m'engage donc à vivre ce jour, en étant un partenaire actif de tes miracles. Ô Père éternel, source de toute vie et de toute grâce, je rassemble maintenant toutes ces requêtes devant ton trône. Je te les présente avec un cœur rempli de foi. Je dépose à tes pieds mes fardeaux et mes soucis. Je te confie mes espoirs et mes rêves les plus chers. Je remets entre tes mains expertes cette journée qui commence. Je crois que tu as entendu chaque mot de cette prière. Je crois que tes anges sont déjà à l'œuvre. Je crois que ta puissance est libérée en ma faveur. Je choisis de marcher non par la vue, mais par la foi. Je te remercie d'avance pour la protection, pour la victoire et pour les miracles à venir. Je me repose dans ta souveraineté et ton amour parfait. Je déclare que cette journée est sous ta seigneurie. Rien ne pourra me surprendre, car tu es avec moi. Tu es mon commencement et ma fin, mon alpha et mon oméga. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit ton partage. Que l'amour de Dieu le Père t'enveloppe comme un manteau. Que la communion du Saint-Esprit t'inspire et te guide. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur. Qu'il te bénisse et te garde tout au long de ce jour. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Puisses-tu être un instrument de sa gloire partout où tu iras. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.